Bibidyohan natin sila mama pag-uuling. Yun na guys, sila mama oh. Yan guys, oh, natulong si mama kay daddy. Daddy mag-uling, guys. Si daddy mag-uuling. Yan si mama oh. Yan guys, ayan po yung ulingan namin. Laki guys, ano. Yan guys, oh. Punta tayo din guys. Yan guys, oh. Yan po. Ayan si daddy sa taas. Oh. Ayan guys, ayaw naman tumingin ni daddy guys. Nga guys. Ayan si mama guys, oh, natawa. Siyempre, happy. Happy si mama. Si mama, ayan na si mama. Oh. Ayan si daddy, oh. Yan po si daddy. Ayan po si mama. Pakita ko muna sa inyo ulingan. Maya, dito tayo para kita. Yan guys. Yan o guys. Kitang kita oh. Yan guys si mama. Guys, bye bye.